Nɛr malä kɛ nhiam. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn walɛ, cäŋ kä 23 kä pay bäŋuan, ruɔ̱n 2025. Banɛ ruac kɛ tin la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛn walɛ. Ɛ nɛr malä kɛ nhiam wëë kä na diaal kɔn tin. Ba ruacni ba kä liŋ gua̱a̱th ɛmɛni. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔn tekɛ ŋäc kɛ tin kɔn la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛn walɛ. Ɛn walɛ cäŋ kä 23 kä pay bäŋuan ruɔ̱n 2025. Banɛ ruac kɛ tin kɔn tin la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛn walɛ. Tëëkɛ ti ŋuan ti go̱o̱r ɣöö bi ba ŋa̱c kiɛ ba liŋ. Ɛn gua̱thdan ɛn tuɔɔk ŋɔak, tuɔɔk ɛn kɛ thi̱n. Ram mi mɔ mi kui̱ny mɛndan lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ. Ti kɔn kä cäŋ ɛ rɛwdɛ ɛn walɛ. Cäŋ ɛ rɛwdɛ nɔmɔni. Ɛ cäŋ ɛ luɔk rɛy wec kä Juba, duŋ Dak Riek Machar kɛnɛ ji̱ kua̱rɛ. Okay. Nyuak lɛrɛ mɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ bi kɔn kulɛ tekɛ ŋäc kɛ tin kɔn la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bä ruacni ti bä kɛ nyuak yɛ kɛɛl. Kɛ go̱o̱r kɔn ban tin kɔn la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wecin wi̱ni mi banɛ kɛ liŋ. Ci kɔn ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö pan ca luk ca jɛ tok rɛy wec kä Juba. Kä luk ɛn ca tok ci kɔn diaal ɛ nɛn. Ɛn ɣöö ci kumɛ mi ruac kɛ Kiir Mayardit. Ci kɛn tin kɔn tin yɛn kɛn Dak Riek Machar ci kɛn kɛ lat. Kɛ banɛ wä thi̱n ban ti ŋuan banɛ kɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Team ɛmɛ mi nɛn yɛn ɛmɛ jɛn team ɛn da̱a̱n ɛn te kɛɛl kɛ Dak Riek Machar, ala lawyer, defense lawyer kiɛn. Kɛn da̱ŋ bäkɛl. Kɛn tin kɔn tin ca rɔ rialikä kɛ ɣöö bi kɛn Dak Riek Machar bi kɛn ɛ defend. Kɛ ɣöö banɛ kulɛ tekɛ ŋäc kɛ tin kɔn la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö banɛ rɔ̱dan pal piny kɛ tin kɔn tin la̱a̱t kɛ rɔ. Nyuakɛ lɛrɛ mɛ kiɛ nyuakɛ jɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ thaa bäŋuan la 9 AM ɛn walɛ, ba luk ɛmɔ ba nyɔk mi tuɔɔk kɛ jɛ rɛy wec kä Juba. Ɛn täämɛ ruac nam ruac kɔnɛ ŋotdɛ, thilɛ mi ci kɛn ni lat. Kanɛ ni broadcast kiɛ kanɛ ni nöŋ kɔn, bi kɔn mɛ daanɛ lat kɛnɛ ban jɛ kulɛ liŋ. Duundɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔn ruac kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn kɛn kɔn wä nhiam kɛ ɣöö tëë ti ŋuan ti go̱o̱r kɔn wä banɛ kɛ liŋ. Ɛn ta̱a̱ yɛ ca luk ca jɛ luk jɛ pan rɛy wec kä Juba. Cɛ wee gɔaa kɛ ta̱a̱ yɛ danɛ cɛ tuɔɔk jɛ. Tëëkɛ ti ŋuan ti ca lat ɛlɔ̱ŋ ni ti ci kɔn diaal kä liŋ. Nɛy tin kɔn tin cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit ala prosecutor. Tin cɔak kɛ Dak Riek Machar rɛc kɛn nɛy tin kɔn tin la ji̱ kua̱rɛ. Canɛ kɛ nɛn. Ci kɔn ta̱a̱ yɛ da̱a̱n ruac kɛ kɛ ci kɔn diaal a liŋ. Lot kɛn jɛn ɣöö dee kɛn Dak Riek Machar nɔ dee kɛn yɛn kɛ kui̱ duer kɛ mëë danɛ ci tuɔɔk. Kam jiec ɛn Bor kɛnɛ dec ni SSPDF rɛy wec kä Nasir. Gua̱dhi danɛ ŋäc kɔn tëë diaal tëë kɔn tëë ca riɛn la̱a̱t. Ɛn ɣöö jiec ɛn Bor thilɛ duer mi ci kɛn ɛ dui̱r gaŋ kɛn ɛ ro̱diɛn kɛ ɣöö cieŋ ɛ ciëndiɛn kiɛ dhɔr ɛ dhɔriɛn. Duundɛ ɣöö ci kumɛ Kiir Mayardit cɛ jɛ go̱r mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Jɛn ni Nuääri cua run gaŋ. Nuääri ɛ yɛ nak kɛ bitä. Ɛnɔ cua tekɛ mi lat yɛnɛ. Ɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ derɛ na kulɛ naŋ i̱di cɛ na cɛ kɛ dee naŋ. Ɛ nyɔk ɛn Dak Riek Machar. Kɛ ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö gɔany kɛ jɛ lo̱ŋ ɛ ja̱a̱ŋ kɛ kɔr gua̱th mi bɛɛr. Ɛ gɔany kɛ jɛ kɛ ruɔ̱n 1991 ɛn ɣöö jɛn cɛ ko̱r cɛ jɛ tok. I̱ cɛ Gɛrɛŋ de Mabior cɛ jɛ yuan mac wanɛ mɔ cɛ duer cɛ jɛ lat ɛ ja̱a̱ŋ i̱ ja̱a̱ŋ i̱ to cɛ nɛy näk. Kä nyieny ni kɛn kɛ ɣöö mëë tekɛ dɔɔr kä struggle kä kɛ. Ɛn ɛmɔ ɛ kɛl Kä ci Doctor Machar bä cɛ ben apologize, cɛ lat ɛn ɣöö mëëdan ɛ struggle. Tɛn na kä struggle lo̱ lat kɛn ni, lat go̱r ni kumɛ. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ kɛn kɛn nhɔk mi ci rin ɛmɔ. Nuɛri bä thilɛ mi ci kɛn ɛmɛ lat kɛ ta̱a̱dan ɛ dɔ̱ŋ. Dee Doctor Machar, you know, ta̱yɛ dan i̱ ca nɛk jɛ bä thil ram ruac thi̱n ɛmɔ, ta̱yɛ ca na nɛk jɛ ko̱th. Cikɛ ja̱a̱ŋ kä rot yɛ nak ɛmɔ. Ja̱a̱ŋ bä cikɛ Nuɛri kɛn kɛ nɛk kɛ ŋuath i̱ dan i̱ ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n. So mi ci nɛ mɔn ŋäc kɔn diaalɛ. Duundɛ ɣöö kɛ kui̱ ko̱n nɛy ti ŋuan guic kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ la special do̱r kɔ̱kiɛn ɛ kɛn Nuɛri cua dun gaŋ. Ɛ kɛn ni dhorkun ɛ kä mac kɛ dec ni ja̱a̱ni kɛ ɣöö dec ni ja̱a̱ni kɛ la naŋ ba naŋ gua̱thidan ti Nuɛri ti kɛ thi̱n. Kɛ Nuɛri kɛn kɛ mi jiɛɛn ɛ bi kɛn dhɔrdan ti ja̱a̱ŋ ti kɛ thi̱n bi kɛn ɛ wee bi kɛn kɛ wä dua̱c mac ni ɣöö kɛn ɛ ni tuɔɔk ɛn ɛmɔ. Duundɛ ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ kɛ tin kɔn tin la jiɛn, bikɛ Nuɛri bi kɛn kɛ wee, bi kɛn kɛ wä dua̱c mac kiɛ nɛ kɛn kɛ. Bi kɛn Nuɛri bi kɛn kɛ displace, nɔmɔ mi tuɔɔk. So kɛ kui̱c ɛmɔni go̱o̱rɛ jɛn ɔ dee kɔn diaal ti kɛ ŋäc kä tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn, 'cause ɛn mi ce̱t ɛn ɛmɛ, ɛn trial ɛmɛ mi la̱t kɛ mɛni ɛn tämɛ kɛ kui̱ Dak Riek Machar. No̱o̱ni dɛ nyothɛ jɛn ɣöö kiɛ naŋdɛ rɛy luɔ̱k. Nɔ, thilɛ mal mi ti thi̱n kiɛ thilɛ thuɔ̱k mi ti thi̱n. Gua̱a̱th ɛmɛ, bä yɛ nyuak kɛ kɛl mi ca lat. Ɛn ɛ tin kɔn tin la ji̱ UN. Tëëkɛ jɔw mi ci kɛ lat gua̱a̱th mɛ kɛ kui̱ Dak Riek Machar. Go̱rɛ bä nyuak kɛ yɛ. Ji̱ United Nations, you know, la ni tin kɔn tin ji̱ UNMISS. Kɛ ji̱ lat cikɛ duɔl gua̱a̱th mɛ ti kɛ thi̱n tëëkɛ statement mi ci kɛn ɛmɛ kä New York. Cikɛ ruac ɛn ɣöö guic nɛy duɔ̱ɔ̱p dan ɛ luɔ̱kɛ Dak Riek Machar kɔn ɛ thiäkä kä guic nɛy yɛ. Kɛn we are monitoring the trial of Dak Riek Machar. Kɛn ji̱ United Nation, kɛn tɔ guic nɛy ta̱a̱ dan ɛ luɔ̱k kɛ luk kɛ jɛ. UN spokesperson wut mi cɔal kɛ Stephen, cɛ ruac kɛ na kɛ reporter kä New York. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛ luɔ̱k kɛ Dak Riek Machar kɛ jɛ rɛy wi̱i̱ kä Juba. Guic nɛy thi̱n ɛ mɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛ bɛ thuɔ̱k kɛ jɛ. Ɛ kukɛ na lɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ, la̱tdɛ luk mi gɔaa, luk mi thil mac mac, kiɛ luk mi thil cak cak, luk mi mɔ tekɛ pɛɛr. Ko̱ mi luɔ̱kɛ Dak Riek Machar kɛnɛ ji̱ kua̱rɛ. Ɛ mɛn puɔ̱ny kumɛ bä. Dee jɛ dhil luk. Dee jɛ luk. Ko̱ kɛnɛ tin kɔn tin kua naath kua lɛ näk ala civilian ni, nak kɛ civilian ni. Riek Machar luɔ̱kɛ jɛ kɛ kui̱ nɛn kɔn ti la Nuääri, la Nuäär civilian. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan luɔ̱kɛ jɛ. Ca luk kɛ ɣöö jɛn i̱ ci dee ni kɛ cikɛ nyieny kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ciɛ jɛn. Luɔ̱kɛ jɛ wa ŋu mi gaŋ nɛ kurodiɛn kɛ jɛ mɔ. So mi ci ri nɛmɛ lo̱kɛ jɛ kä Dak Riek Machar. Riek Machar wa jɛn a ci rɔɔdɛ gaŋ nɛ kɛ ci rɔɔdiɛn gaŋ. Ɛ kɛ ci lar ni ɣöö mɛ la̱t kɛ kumɛ Kiir Mayardit i̱ mi jiääk. Ɛ nɔmɔ ɛ mi la̱t kɛ tämɛ. Ɛ Kiir. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn wee Riek Machar wee kɛ jɛ. Ɛ kɛ thi jɛn kä wee kɛ jɛ gua̱a̱r luɔ̱k. Ɛ ji̱ UN ɛ kɛn mission diɛn kɛ mi ci kɛn ɛ lat ɛ kɛn go̱r kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛ dee judicial ɛn te rɛy wec kä South Sudan ɛ la nɛy diaal kɔn ti luɔ̱k luk. Ɛ dee mɛn daan lɛt kɛn dee kɛn lat kɛ ta̱a̱ la international standard. La ja lat kɛ jɛ la duɔ̱ɔ̱p daan la international community. La kɛn lukdiɛn la kɛn a luk kɛ jɛ. Ɛ kɛn ci nɛ go̱r ni ɣöö ɛ bɛ tekɛ bo̱ŋ rɛc. Ɛ kiɛ bɛ tekɛ mac. Ɛ mi ce̱t nɔmɔ ŋot ɛ tëë thi̱n. Ɛ kɛ ɣöö ŋäc kɔn diaal kɔn ɛ la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛ tämɛ. Ɛ nyoth jɛn ɣöö ala luk mi wëë kɛɛn ɛ ca jɛ luk ɛ gua̱a̱ ci rɛ mi cia liŋ kä ji̱ UN ɛn ɣöö kɛn ku kɛn ɛ monitor kiɛ liŋ kɛn mi daan lɛ rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö kɛn ɛ ti mɔn ŋäc mi daan lɛ rɔɔdɛ. Ɛ ci kɛn ruac cɛ kɛ ta̱a̱ i̱ daan ɛ ci Kiir. Ɛ cɛ mal cɛ jɛ lat kɛ jɛ kɛn ɛ Dak Riek Machar kɛ jɛn 2018 i̱ daan. Mëë ci kɛn peace agreement ci kɛn ɛ tha̱a̱ny ala 2018 peace deal. Mëë cikɛ ruac thi̱n kiɛ ca rin rialikä ɛn ɣöö bi kɛn mɔ bi kɛn ɛ lat kɛɛl. Ɛn ɔ cua guic wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. But tëëkɛ mi tɔt mi te kɛ Kiir Mayardit mi cɛ go̱r ɛn ɣöö ɛ bɛ nhɔk kä Dak Riek Machar. Kä nɔmɔni ɛ kueny gui̱i̱ni, ɛ kueny kua̱r ɛ jɛ la wi̱i̱ a tuɔɔpɔ. Gua̱thdan ɛ cɛ thia̱k ɣöö ba kueny kua̱r ba jɛ la̱t, lakin la tuɔɔpɛ. La tuɔɔpɛ ɛlɔ̱ŋ. Cɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn duɔ̱ɔ̱r mat kɛɛl kɛnɛ Dak Riek Machar. Ciɛ go̱r ɛn ɛmɔ. Jɛn mi lo̱kɛ jɛ kɛ jɛ. So mi ci nɛmɛni ŋotdɛ. Ɛ nyɔk kan question kan ni rɛs, ci rɛ mi ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p ëë tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ kɛ 2013 diɛw jɛ riwdan diaal ŋi̱i̱c kɔn mi dan lɛ rɔɔdɛ. Duɔ̱ɔ̱p dan bi mal, you know, kiɛ mëë wä mal wëë jiäk kɛ jɛ kam Dak Riek Machar kɛnɛ Kiir Mayardit. So kui̱c kɔnɛ ɛn ɣöö ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn thil mi ci kɛn lat kɛ ta̱a̱ dan ci 2013 cɛ rɔ la̱t kɛ jɛ na̱k kɛ Nuääri ci kɛ genocide dan ca lat kɛ ŋäc kɔn ɛn massacre cɛ tuɔɔk ci na cikɛ li̱w. Kan mɔ kan address human right nam ruac kɔnɛ. Yes, good question. Kä dämaarɛ kɔnɛ guic gua̱a̱th ɛmɛ kɛnɛ nyiamaarɛ. Duɔl Peter Gadet. Question ɛ ci lat ni, is there international community watcher in the court? Ɛ question mi gɔaa kiɛ thiec mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mɛn banɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛni. Ala wec ca lat ni ɣöö ko̱ jɛn ɛ local court mɛn ala jɛn ci hybrid. Mi ɛ hybrid court ɛn kualɛ go̱o̱r ɛ nɛy ti kɔn ti la defend lawyer kä Dak Riek Machar. Diɛw jɛ dee ku lar ni ɣöö ti nɛy tin kɔn ti la international community nɛy ti kɔn guic kä mi naan dɛr kulɛ tuɔɔk. But thilɛ nɛy ti ca nyuɔ̱th rɛydɛ. Thilɛ ran. Ɛ question mi gɔaa. Ŋotdɛ, ɛn question ɛmɔ dɔ̱ŋ ban jɛ kulɛ jek, but thilɛ international community ti guic ti ca nɛn rɛy mɛn daanɔ lɛ rɔɔdɛ rɛy wi̱i̱ kä Juba. Nɛy diaal kɛ guiec ni kɛn, nɛy ti kɔn in ca law diɛw jɛ kɛ nɛy tin kɔn tin la South Sudanese, yeah. Dɔ̱ŋ mɛn dee kɔn lat gua̱a̱th mɛ dee raw nɛ. Ala nɛy tin ti kɛ mi ca lat gua̱a̱th mɛ, nɛy tin kɔn tin ti la judge, ti la lawyer, defend lawyer kä Dak Riek Machar. Ti mi ci kɛn lat gua̱a̱th mɛ. Cikɛ kumɛ Kiir Mayardit ci kɛn thiec jɛ nɔ, ɛn private lawyer mɛ mi cia no̱o̱ŋɛ. Ɛŋu mi bɛ bi lɛl gua̱a̱th ɛmɛ kɛnɛ mɛ ci hybrid court. Duŋ mɛ hybrid court lo dee kul ŋa̱c ɛn ɣöö ci ca allow ko dee kɛn interfere. Ɛnɔ diɛw jɛ tëëkɛ raan Kenya mi ca no̱o̱ŋ mi ca kɔk ɛ Kiir Mayardit. Right now mi la private lawyer kiɛ prosecutor bä ram ɛmɔ kä kɛnɛ Kiir Mayardit ŋuɔ̱t ɛ question ɛmɔ jaathin. Nɔ ka̱n nɛ answer diɛw jɛ dɔ̱ŋ mi tëë mi ba la diɛw jɛ ba la dee walɛ. Ŋot ɛ go̱r kɔn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn lɛn ŋuarudin kɛ jɛ. Thank you, Duɔl Peter Gadet kɛ question ɛmɔ. Yɛn i̱ diaal kɔn guic gua̱a̱th ɛmɛ bia kɛ mal, kɔ ban tin kɔn tin la̱t kɛ rut yɛn banɛ kɛ liŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ Dak Riek Machar. Ŋot ɛ wä kɔn kɛ mi go̱r kɔn tin kɔn la̱t kɛ rut yɛn right now, still thil mi ca ni la̱t, thil mi ci ni ben. Ku kɔn kɛ monitor bä kɛ tin kɔn la̱t kɛ rut yɛn. Ŋot mi ci ni na mɔ kɛn ni tuɔɔk. Ban tin diaal kɔn tin lɛr gua̱a̱th ɛmɛ banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Thank you, ci lɔri tɛth bä kɛ gui yɛn kɛ tin kɔn lat yɛn kɛ gua̱a̱th ɛmɛni. Tin kɔn tin la̱t kɛ rot yɛn kɛ thuɔ̱k go̱r kɔn mal ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan kɔn i̱ kɔn la cual kɛ Nuääri. Ci kɔn mal, ci kɔn lo̱k, nhɔk kɔn mal. But Ramadan dɔ̱ŋ ti kɛ riɛk banɛ liŋ ɛn ɣöö Kiir, jɛn Kiir jɛn Ramadan dɔ̱ŋ ci go̱r ɛn ɣöö bi mal bä ti thi̱n. Ɛn tämɛ thaap bä ŋuan mi ti kɛ dhieec ŋotdɛ kɛn nɛy tin kɔn tin dɔ̱ŋ bi court bi kɛn kulɛ broadcast live ala SSBC, kɛn kɛn ni nööŋ, lip kɔn kɛ ko banɛ mi daan lɛ rɔɔdɛ banɛ jɛ liŋ gua̱th mɛni. Ko go̱r kɔn banɛ tin kɔn tuɔk bi kɔn kɛ ŋa̱c. Still lip kɔn kɛ mɛn mi dɔ̱ŋ ci kɔn mi daan lɛ rɔɔdɛ can jɛ ŋa̱c gua̱th mɛ. Ala nɛy tin kɔn ti la lawyer, defend lawyer kä kumɛ Dak Riek Machar kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m. Diɛ jɛ cia question kiɛn cia kɛn tin thiec kɛn kumɛ Kiir Mayardit kɛ kɛ. Can na mɔ can jɛ ŋa̱c already. Ɛn ɣöö question i̱ kɛn kɛ thiec kɛ question ti di̱t, kɛ question ti ca luäŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ luɔc bäni. Ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö Lip kɔn ɛ lo̱ŋ, lip kɔn ɛ ŋɛ̈mkɛ. Min da̱a̱n bi rɔɔdɛ la̱a̱t kiɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ tëëkɛ ti ŋuan lo̱ŋ ti go̱o̱rkɛ ɛn ɣöö bɛ Nuer community ti dee kɛn kɛ thiec ni Kiir Mayardit. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn mɛn yieenɛ wec kɛ jɛ näk kɛ Nuääri. So tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ŋotdɛ kɛn kɛ ni ben. In 2013 ɛ da̱a̱n ɛ ca na ca kɛ näk kɛ jɛ ŋotdɛ nɛmɔ ka̱n ni la̱t lät kɛn ni tuɔɔk. So diɛw kɛ jɛn ɣöö mi ŋuan wä kɛ wä nhiam ba kɛ yi̱k raise kɛn question diaal ɛ tɔ̱. Ɛnɔ ci 2013 kä ruaadɛ mɛn 2022 ca na ca kɛ näk ɛlɔ̱ŋ. 2025 in tämɛ ca na ca kɛ näk kɛ rɛy nhial i̱ ban ŋotdɛ thilɛ mi ca ni lat kɛ tɔ̱tɔ̱ni. So ti diaal ti ba kɛ dhil thiec gua̱thɛ da̱a̱n ɛn wä kumɛ wëë rɔɔdɛ rialikä ɛn walɛ gua̱th ba Doctor Riek Machar nɔ ba kɛ nyɔk mi thiecɛ kɛ thi̱n. Cause kɛn iti kɔn tin te rɛy yɛn ɛn tämɛ Doctor Riek Machar kɛn ɛ team dɛ kɛn diaal, all of them, ba bikɛ ruac. So gua̱th wä kɛ ruac thi̱n diɛw jɛ ban tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn banɛ kɛ liŋ kɛ bikɛ rɔ̱diɛn defend. Nɔnɔ. Ko̱rɛ diaal tiɛni cak bi päl lɔrä baŋ. Ɛn ɣöö ba gui̱ny kɛn ɣöö cikɛ tuɔɔk, but kä ca ji̱ kiɛn kɔn tin ci jiäk, tin ci jiäk kɛn kɛ la̱t cakɛ bi thiec. The good thing ɛlɔ̱ŋ mɛn banɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö nɛnɛ. Mi cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ca Doctor Riek Machar ca jɛ ku yiɛn kiɛ ca jɛ ku naŋ rɛy luɔ̱k. Ɛ jɛn gua̱thidan bä bi nɛy diaal bä bikɛ rɔ̱diɛn ku nyɔk mi jiɛc kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö ba ta̱yɛ ca naan näk kɛ jɛ Kiir Mayardit ba ku nyɔk kɛ thiec ni thi̱n. So cɛ bi wä baŋ ɛn court case ɛmɛ. A kɔn ci gui̱ny Riek Machar ɛn ɣöö jɛn jɛ ramdan ɛ thiec kɛ kiɛ jɛ ramdan ɛ riɛl kɛ mac bä. Bɛ tuɔɔk bä within puɔ̱nydɛ ɛn Kiir Mayardit puɔ̱nydɛ cikɛ rɔ̱diɛn wet wayɛ la lar kɛ Nuɛri gua̱a̱th ɛmɛni. So mi bi rɔɔdɛ la̱a̱t ɛnɔ. Bɛ rɔɔdɛ la̱a̱t mi ci rɛn ɛmɛ. Kɛ go̱o̱rkɛ jɔn ɣöö ba ti diaal tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛnɔ ba kä ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ŋun la̱t rɔ̱diɛn ɔ rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö sɛn Kiir Mayardit cɛ bi näk ni Nuɛrɛ baaŋ. Ɛnɔ kɛ yɔm mi ci na wä kun a rɔ̱diɛn defend bɛ na bɛ kɛ wä näk bɛ lat ɛn ɣöö mɛ la̱t kɛ Nuɛri cua rɔ̱diɛn defend nɔmɔ jaathin derɛ kulɛ gua̱a̱di. Nɛmɛ cɛ dee mi tuɔɔk mɛ dɔ̱ŋ. Thil nɛy ti mɔ dee go̱r ni ɣöö kɛ näk na, but dee na ci rɔ̱diɛn defend. Nɛmɔ derɛ kulɛ tuɔɔk di, nɛmɔ ni thilɛ jɛ. So ti diaal ti kɛ ti dɔ̱ŋ bi rɔ̱diɛn jiɛc kiɛ bakä liŋ ɛn walɛ. Gua̱a̱th bikɛ ben kɛ paper i̱ danɛ cakɛ jiök ɛ kɛn ɣöö wiaa no̱o̱ŋ ɛ jɛ mɔni. Kɛ ɣöö cakɛ jiök ɛn ɣöö wiaa no̱o̱ŋ ɛ warɛgani. Bikɛ warɛgani tɔ̱ bi kɛn kɛ ɣöö no̱o̱ŋ. So diɛw kɛ jɛn ɣöö bɛ tuɔɔk ɛn mɔni. Canɛ reminding mi tɔt canɛ jɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ, pan gua̱a̱th ɛ lat kɛ, mi lat kɛ ŋa̱t ithin, you know. Go̱o̱r jɛn ɔ bɛ yɛ remind kɛ mi tɔt. You know, na ala nɛy da̱ŋ rɛw ti nɛn yɛn kɛ ti̱ni, pan kɛ cäŋ kä 22 kä pay bä ŋuɔr wän ki̱n 2025. You know, na ruɔt ɛ jɛn te dee kɔ lar cir mi ɛ jɛn te cuɛ jɔni, kiɛ right now mi gui̱ci jɛ tëë cam deri gui̱ci ni wä tëë cam mi gui̱ci ni jɛ. Ruɔt ɛ journalist Tɛr Manyaŋ Gatwec, jɛn ɛ activist. Jɛn ɛ activist mi la ruac kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee mal dɛr ben kɛ jɛ rɛy wi̱c kä South Sudan. Pan cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö kɛn nɛy da̱ŋ rɛw ti ti ca kɛ yiɛn pan. Ruɔ̱t ɛ jɛn ca kɛp ca telephone ca jɛ naŋ kä ca ID card jäl kɛ jɛ ca jɛ naŋ rɛy wi̱c kä Juba. Kɛ jɛn diɛw jɛ dɔ̱ŋ ka̱n duc bat ca yiɛn jɛ. Jɛn ca jɛ wä luny, pan jɛn ka̱n ka̱m kuakɛ. Ɛn walɛ, sorry, the same days pan kä jɛn on 22, September 22nd, 2025, Tɛr Manyaŋ bä ram mi mɔ mi ca la̱t ɛ jiäk, gua̱a̱th ëëdan ëë la̱t kɛ ŋa̱t thi̱n. Mëë la̱t kɛ luk thi̱n jɛn cɛ wee lo̱o̱ derɛ wä gua̱a̱th luɔ̱k kɛ ɣöö ram mi la activist. But ca jɛ wä pen nɛy tin kɔn ci la national security rɛy wi̱c kä Juba. Jɛn ca jɛ cieŋ a jiäk ɛlɔ̱ŋ, ca jɛ duäc kä ca jɛ kuit wi̱i̱dɛ. You know, kä duäc kɛ jɛ kä jɛn ca wi̱i̱dɛ moc kɛ bi̱i̱, cua jɛ wil wec rɛy wi̱c kä Juba ɛn Tɛr Manyaŋ, Tɛr Manyaŋ jɛn ti cuɛ jɔni. So mi ce̱tkɛ nɛmɛ banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö go̱o̱r ɛn ɣöö nɛnɛ la justice system kä South Sudan thilɛ jɛ. So mi duac kɛ nɛy ti kɔn ti la activist right now, ŋu mi gui̱i̱n kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛn kɔn ti nɔŋ thil lua̱ŋ. Mi ram mɔ thil lua̱ŋ kä ji̱n ɔ ca jɛ wä kɛp. Dee ji̱ lɛl diɛ kɛ nɛy ti tɔ̱n ce̱tkɛ mɛn ca lat ɛ Tɛr Manyaŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Tɛr Manyaŋ Gatwec cɛ lat ɛ ɣöö nɛnɛ cɛ wee ci kɛn ɛ jiök ɛn ɣöö go̱o̱r nɛy ni ji̱n wän ba thilɛ gua̱a̱th jek nɛy ji̱. Tɔ̱tɔ̱ kɛ tëë tuɔɔk pan. Okay, kɛ tëë tuɔɔk pan. Cikɛ tin tuɔɔk ɛn walɛ. Ɛn walɛ ku kɔn lɛ lim ni ta̱a̱dan bi kɛn ruacni bi kɛn kɛ nöŋ live kɛ jɛ. Kä ŋäc kɔn ɛn ɣöö nɛnɛ mi ca luk ca jɛ tuɔɔk rɛy wec kä Juba, la kɛn a broadcast kɛ live, but right now ŋuɔ̱t ɛ go̱o̱r kɔn jɛn ɣöö ban tin kɔn la̱t kɛ rut in banɛ kɛ liŋ, but kɛn kɛn ni nöŋ. Ɛnɔ kä guiɛ jɛn ɣöö diɛw jɛ bi kɛn ɛ no̱o̱ŋ diɛw jɛ ni walɛ bɛ ruac na ŋotdɛ. Kɛn kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn kɛn ɛ la lät. Ɛn a believe ɛn ɣöö bi kɛn kɛ rialikä diɛw jɛ, 'cause ti na li̱p kɛ lo̱ŋ, liɛp kɛ ɣöö ba court case mɔ ba jɛ follow. Ban warɛgan tëë pan tëë ci kɛn kɛ gɔ̱r banɛ kɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p danɛ ci kɛn kɛ lat kɛ jɛ. Bia kɛ mal, Nuer Online TV family, tëë lɔcdɛ kɛ ta̱a̱ danɛ gur yɛ ruacni jɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Case ɛ gur kɔn ɛmɛ ɛ duŋ Dak Riek Machar, kɛ duɔ̱ɔ̱p danɛ ca yiɛn kɛ jɛ. Yiɛn ca yiɛn kɛ jɛ kä ca lɛ naŋ rɛy luɔk ɛn tämɛ kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ. Ɛ jɛn gur kɔn ɛmɔ. Banɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn court case ɛmɛ ɛ dunan kɔn diaal kɔn ɛ ti kɔn cɔal kɛ Nuɛri. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn kua kɔn dee kɔn lat ɛn ɣöö ciaŋ kɔn ɛ jiäk ala thuɔ̱k ce̱t ɛmɛ dan ɛ kɔn a lat. Ɛn ɣöö ba luk ba jɛ luk, luk cɛ jiäk kɛ ɣöö mi ca jɛ nyuɔth ɛ gua̱n tɛ̈r ɛn ɣöö bɛ kɔn luk, and then guayɛ. But go̱o̱rɛ jɛn ɛ ba kɔn luk kä ti kɔn kɛ evidence bä ti nyuɔth ɣöö duɔ̱ɔ̱p dan luɔk kɛ ŋɔak kɛ jɛ. Ɛnɔ ti kɔn kɛ cap mi bi kɔn nyɔk kɛ mi loc kɔn ɛ jɛ bäni. Ɛn ta̱a̱ yɛ danɛ ci kɔn li̱w kɛ jɛ kɛ 2013, ɛnɔ thil ram mi ca thiec kɛ ta̱a̱ yɛ danɛ ca näk Nuɛri, kɛ Nuɛri ca kɛ näk, ɛnɔ thil ram ca thiec cu mɛn walɛ. Nɛy dee ca näk rɛy wi̱c kä Juba mi ca kulɛ pa̱r wec ɛn walɛ Nuɛri kɛ tëë Nuɛri kɔn ci pa̱r wec. Dee jek bäni kä online nɛy ti kɔn dee ruac ci la Nuɛri kɔn cuŋ kɛɛl kɛ Kiir. Dee rɛ jek ɛn ɣöö kɛn ŋot kɛn, mɛt kɛn kɛ mɛn jiäkä dan lat kɛ Kiir mi ya̱di̱t. Ala kɛn guic kɛn ɛn ɣöö cɔk kɛn Riek Machar ic, but ci kɛn cɔk Riek Machar ic, cɔk kɛn rɔ̱diɛn ic. Guic kɛn ɛn ɣöö mɛt kɛn kɛ Kiir ɛ tämɛ, Kiir cɛ go̱r ɣöö bi mal bɛ te rɛy wi̱c kä South Sudan. Mi go̱r ɣöö bi mal bɛ te rɛy wi̱c kä South Sudan diɛw jɛ cɛ nɛy ti kɔn ti la Nuɛri cɛ kɛ lɛ dee lɛ displace, cɛ kɛ dee lɛ joc rɛy wi̱n tin kɔn tekɛ thi̱n. Komi ram mi go̱r mal lo̱ŋ ɛ very easy lo̱ŋ ɛn Kiir kɛ ɣöö dee jɛ la lɛt. Wecdu kɛ na jiök ji̱n ɣöö woc na, woc rɔɔdu. Woc rɔɔdu, gua̱a̱r da̱a̱n ti civilian thi̱n, civilian ɛ kɛ lät tin kɔn lät kɛn kɛ, kä ji̱n ɔ ci nhɔk go̱o̱r jɛn ɣöö bikɛ kɛp kɛ buɔ̱m, kɛp kɛ kɛ buɔ̱m ɛn ɣöö ɛ i̱ yɛn guɔ̱ɔ̱rɛ nɔmɔ jaathin nɔmɔ thilɛ jɛ. Ci na cikɛ dee jiök ɛn ɣöö ɛ yɛ ka̱pɛ kɛ buɔ̱m, kä cua rɔ̱dun defend nɔmɔ cɛ dee mi lɛt nɔmɔ ci mi dee nhɔk buɔ̱m Nuɛri. Another thing, Nuɛri cikɛ nɛy ti mɔ ti la ka̱p kɛ buɔ̱m ɛn ɣöö bikɛ jiök ɛn ɣöö ɛ i̱ yɛn ɛ yɛ kua control kɛ buɔ̱m nɔmɔ ci Nuɛri kɛn a nhɔk. Nuɛri la nhɔk kɛ ram mɔ päl rɔɔdɛ piny. Mi päl rɔɔdɛ piny wi̱i̱ ɛ gɔaa and then bi dhil mat kɛ Nuɛri. But mi ji̱ ram mɔ mi te, you know, lätdi nyiŋu ti lätdi mɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci rɔɔdɛ lot, cia min ruac, cia bi min jiäk yɛn ɛ Nuɛri, cia rɔɔdun bi min liŋ mɛ dɔ̱ŋ. Mi Riek Machar mi yian kɛ jɛ kiɛ naŋ jɛ gua̱a̱l wä kä ko̱ jɛn i̱ ɛ Nuäär kiɛ ɣöö ci Nuäär rɔ̱diɛn defend nɔmɔ bä dee kɔn lar nɔ nɛmɛ ni ɛ puɔc bä mi di̱i̱t bä ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ derɛ la puɔc kɛ ɣöö ji̱n ci community ci di jiök ɛnɔ cua dun gaŋ. Just yɛ nak lɔrɔ baaŋ i̱ nhɔakɛ ni mɛn daanɛ cä lar nɔmɔ derɛ kul ti thi̱n thilɛ community mi cɛ nɔmɔ mi dee nɔmɔ dee jɛ la̱t. Cɛ ciɛ mi dee rɔɔdɛ la̱r inɔnɔ cɛ dee mi tuɔɔk. Okay, ciɛ cuɔ̱ŋ. So nɛmɛ derɛ gua̱a̱n ɣöö dee kɔn tekɛ li̱eŋ kiɛ mɛn daanɛ lɛ rɔɔdɛ. Right now, ci kɔn cop kä thap ŋuan mi tekɛ 15, ŋotdɛ kɛn kɛnɛ ni go̱r nɔ dɔ̱ŋ bi kɛn mɛn daanɛ dee lat dee li̱ŋ ni diaal. Nɔ kɛn kɛnɛ ni rialikä. Mi kukɛ tekä arrangement kiɛ ci kɛn ɛ tuɔk, but ca lat ɣöö dee tuɔk kɛ 9:00 AM ni la 9 AM in the morning. But ɛ tämɛ ŋotdɛ li̱p kɔn kɛ. Go̱nyɛ da̱a̱n ɛn guɛny kɛ Doctor Riek Machar ŋotdɛ bɛ continue. So mi ce̱tkɛ nɛmɛni, cɛ rɔɔdɛ bi ka̱p cuɔ̱ŋ unless ca ti gɔw ca kɛ la̱t kiɛ ci naath cikɛ rɔ̱diɛn defend. Nɛy diaal kɔn tin dɔ̱ŋ liɛŋkɛ nɛmɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn lukɛ da̱a̱n luɔ̱k kɛ nɛy kɔn da̱ŋ bärɔw ti la Nuɛri kɛn diaal kɔn nɛy tin kɔn luɔ̱k ɛn walɛ kɛ nɛy da̱ŋ bärɔw, bädäkdiɛn ɛ Doctor Riek Machar thilɛ ja̱ŋ mi te thi̱n, thilɛ raan Equatoria mi te thi̱n, duundɛ ɣöö kɛ Nuɛri kä rɔ̱diɛn. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö kɛn kɛ Nuɛri luɔ̱kɛ kɛ ce̱t mi ŋäc kɔnɛ, lukɛ da̱a̱n luɔ̱kɛ kɛ mɛni tha̱a̱ŋ ja̱a̱n bä cik riak ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö mi la̱t kɛ Kiir ci mi gɔaa. Kɛ ɣöö rɛy nɛn kɔn tin luɔ̱kɛ bä kɛ nɛy ti kɔn ti la opposition party kä kɛ Nuɛri kɛn diaal. Kä duɔ̱ɔ̱r ca jɛ connect bä kɛ jɛn mëëdan ci rɔɔdɛ la̱a̱t kɛ 2013. La ci rɛ mi ɛ pay back kä kɛ, kä jɛn cikɛ Nuɛri näk kä lɛl kɛ Nuɛri lɛ nyɔk mi yiɛn kɛn kɛ kä luk kɛn kɛ. So ŋotdɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛni. So ŋotdɛ ka̱n ni tok ɛn kɛn itin kɔn tin dɔ̱ŋ luɔk luk. Thank you, la ba update bä gua̱a̱th mi mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ guic. Go̱o̱r kɔn a ban tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn banɛ kɛ ŋa̱c ɛn wä kɛ ŋuni. So guic ɛn ɛ diɛn tɛmɛ ɛn ta̱a̱ dan ɛn ca Riek Machar. Ɛn ɔ ca jɛ yiɛn kɛ jɛ kiɛ luɔk kɛ jɛ kɛ jɛ. Ɛŋu mi guic yɛn ɛ what will happen mi cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö Riek Machar cɛ la ram mi mɔ mi ca kum. Ɛnɔ ko mi guic kɔn ɛmɛ tämɛ kɛn tin kɔn la luk dan ca luk jɛ. A yɛ nyuɔth ɛ mi cɔal kɛ treason. Treason kiɛ murder, ɛnɔ kiɛ supporting terrorists. Diɔ̱k ti ti kɛ diɔ̱k ti bɛc bɛc ta̱a̱ dan ɛn ca Riek Machar ca gɔany kɛ jɛ kɛ ti bɛc bɛc. But ci Riek Machar dee jiök inɔnɔ dee ɛ la Kiir. Ko Riek Machar cɛ accept ni ɣöö jɛn bɛ mal bɛ jɛ nhɔk, jɛn ɛ kuɔl ɣöö rɛy wec kä Juba kɛ jɛ. So mi lo̱k ɛ mal diɛw jɛ cɛ dee lɛ ɣöö rɛy wec kä Juba. A jɛn mi kui̱ la nɛn ɣöö nhɔk kɛ jɛ ɛn ɛ tin kɔn ti la defend lawyer ti̱ti̱, ko defend lawyer ti̱ti̱ ri̱wdiɛn tha̱a̱ŋdiɛn kɛ ja̱a̱ŋ bä. Ɛnɔ ti ŋäc ɣöö mɛ la̱t kɛ Kiir ci mɛ gɔaa. Tëëkɛ kɛl bi kɔn guic gua̱a̱th ɛmɛ. Mi lɛ rɔɔdɛ, of course, la kɔn a lar ni ɣöö ja̱a̱ŋ kiɛ kɛ kɛn ti kɔn nak kɛ kɔn. Lat kɔn mi ci nɛ mɔ ko Kiir ɛ ja̱a̱ŋ. Nɛy ti kɔn ti kɛ kɛɛl prosecutor kɛn diaal kɛ ja̱a̱ŋ. Diɛw jɛ mi dɔ̱ŋ kui̱ci jɛ ŋäcni ɣöö kɛn diaal kɛ ja̱a̱ŋ. Ala nɛy ti kɔn tin luɔ̱kɛ Doctor Machar kɛn nɛy ti kɔn tin guany kɛ Riek Machar kɛ kɛn nɛy tin kɔn tin luɔ̱kɛ jɛ bänɛ. Gua̱n tɛ̈r mi yiëëni kä luk ji̱. Bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ni ɣöö bi mal bɛ ben rɛy kä South Sudan by far ŋotdɛ, nanɛ, this, nanɛ ɛlɔ̱ŋ. Nanɛ ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ mi ji̱n i̱ gui̱ci jɛ. Gua̱n tɛ̈r mi yiëëni ji̱, what do you think should be the outcome? Thilɛ outcome mi gɔaa mi dee ben thi̱n. Ban ŋäth kɔn diaal ɛn ɣöö Nuääri gaŋ kɛn rɔ̱diɛn. Ɛ nyɔk Riek Machar dee nikɛ ci mɛlɛ kɔn a liŋ ala dee ni SPLA-IO, kɛn kɛ wä ko̱r ci dee mɛlɛ kɔn a liŋ. Dee nikɛ thil ram mɔ ci wä ko̱r nɛy ti kɔn tëë nyieeny kɛ jiɛcɛn bo̱o̱r ɛ kɛn gaŋ kɛ rɔ̱diɛn ɔni. Gaŋ kɛ rɔ̱diɛn gua̱th ëëdan ëëdan ëë ca kɛ ma̱k thi̱n. So kɛn itin kɔn tin ca rin gaŋ kɛ civilian pa̱nykɛn. Kua kɛ lɛ miɛt i̱ ko̱ kɛn i̱ kɛ Nuääri ce̱tkɛ Riek Machar, jɛn mi kua Riek Machar kua la wä yiɛn kɛ jɛ mɔ. Cɛ go̱r nɔ banɛ jɛ pa̱r wec ɛn ɛmɔni. Riek Machar yan kɛ jɛ ko̱ jɛn ɛ Nuäär. Ci ɣöö jɛn i̱ tëëkɛ dini kɛ ti ci wä ko̱r ko̱ mi guic kɔl a thuɔ̱k la dini SPLA-IO kɛ ka thi̱n go̱lkä. But ŋuɛ̈ni Nuääri kɛ, ŋuɛ̈ni Nuääri kɛn la cual kɛ mɔ Nuer White Army, diɛw jɛ ŋäc kɔn diaal mi ce̱t nɛmɛ, ci mi dɔ̱ŋ dee lan jɛ raan, ɛn raan ŋäcɛ jɛ. Ɛn ɣöö ba raan ba ji̱ la̱th rɛy luɔ̱k. Ɛnɔ kɛ ji̱ ram mi ci rɔɔdɛ surrender, ci rɔ surrender i̱ wal, cɛ wä rɛy wi̱c kä Juba kɛ kui̱ malkä, kä ba lɔ go̱r jɛn ɣöö ji̱n ji̱ ramdan ba lɛ naŋ kä court, kɛ court ëë ko̱ ca nɛɛku ca kä wä go̱r gua̱dan tekɛ thi̱n, i̱ wa na̱k kɛ kɛ, cikɛ rɔ̱diɛn gaŋ, ci kɛn dee nyi kɛn kɛ juɔc, and then wɛnɛ ba lar ɛn ɣöö ji̱n ji̱ ramdan lɛn mi ci rɔɔdɛ lot. So ɛn ɛmɔ derɛ kulɛ tuɔɔk kädɛ. Cɛ dee min tuɔɔk. So kɛ rik tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn tämɛ. Rik tɔ̱tɔ̱ kɛ rik ti go̱o̱r dee ka̱p cuɔ̱ŋ, but still ŋotdɛ banɛ solution ɛ banɛ jek kɛ gua̱a̱th ɛn bee. So nɛmɛ banɛ jɛ ŋa̱c rɛy wec kä Juba, ca lät ca ka̱p cuɔ̱ŋ business ni diaal thilɛ mi lɛ rɔɔdɛ ko ba case ɛmɛ ba jɛ guɔ̱ɔ̱r. Ko jɛn the very important case ɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱r kɛ ni ɣöö ba ŋa̱c. Ɛnɔ ri̱w nɛn ti kual kɛn a lat ni ɣöö ŋu mi dɔ̱ŋ dee ti diaal dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. So this case ci easy. Ɛ mi go̱o̱r ɔ bi nɛy diaal bikɛ tekɛ ŋäc thi̱n. Ko ɛn Kiir Mayardit mi lɛt ɛ gua̱a̱th ɛmɛ cɛ lɛ ni mal. Cɛ go̱o̱r jɛn ɣöö tëë mal mi dee thi̱n. So jɛn mi ku kɔl ɛ nööŋ kä ɣöö bi kɔn ruac mɛ ban jɛ lat ɛn walɛ. Ŋot kɛ kɛn kɛn wä kä live thilɛ mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Thilɛ mi ci kɛn a lat kiɛ mi ci kɛn a lat piny. Kualɛ kui̱c wa̱a̱ ɛŋu kɛn kɛn luny jɔk jɛn tämɛ. Mini car mini gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn ɣöö Riek Machar mi cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö jɛn cɛ la ram mi mɔ mi ca jek duer ɛ kɛn kɛn ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö cakɛ jɛ rɛc ɛ kɛn. Ɛŋu jiɛn ɣöö dee lat ɛ Nuääri mɔ. Okay. Thank you, Duel Peter Gadet. Yeah, thuɔ̱k ɛ puc. Ci Duel Peter Gadet cɛ loc ɛn ɣöö nɛnɛ jɛn mëë dan Dak Riek Machar, jɛn cɛ Kiir cɛ jɛ thiec ko̱o̱dɛ kɛ jek. Ɛnɔnɔ. Ɛ kɛn ko̱r kɛn ɛ tuɔɔk. Cɛ ruac kɛ Kiir cɛ jɛ gua̱r warɛga mi cua naŋ Ɛ Puɔt Kaŋ, ɛ kɛ ɣöö dee kɛ jek. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ wa cu Bol Mel cu jɛ lo̱k ɛn ɣöö ba warɛga mɔ ba jɛ jek ɛ Kiir. So nɔmɔ cuɔ̱ŋ diɛw jɛ ŋäc kɔn mëë dan ëë lɛ rɔɔdɛ. Ci Dak Riɛk Macar cɛ thiec mëë ca warɛga naŋ, ci kɛn lo̱k ɛn ɣöö warɛga mɔ dɔ̱ŋ dee jɛ jek ɛ Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö ci Riɛk cɛ request cɛ jɛ ka̱n ɛn ɣöö di, can jek, canɛ ruac kɛ ta̱a̱ malkä kɛ ɣöö bi ti diaal tɔ̱ bikɛ rɔ̱diɛn ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r ni tuɔɔk ni kä jɛn Western Equatoria gua̱a̱th ëëdan ëë ca wun nyam nyam kä mɛn cɔal kɛ Alfred Futuyo ca jɛ woc thi̱n. Ɛnɔ, la kɛ ram mi mɔ mi la governor. Kä jɛn, ka̱m kɛ jɛ governor kɛ ticket kumɛ SPLA-IO, kɛ ɣöö jɛn raan kɛ SPLA-IO. Cua jɛ ka̱m kuɛɛr kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn ɣöö la 2018 peace agreement, jɛ la deal ëëdan ëë ca la la̱th kɛ mɛn cɔal kɛ power sharing. So ɛn power sharing ɣöö ŋuani bakɛ la̱t kɛɛl. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan te thi̱n. Thank you, Duɔl Peter Gatdet. Jɛn ta̱a̱dɛ Kiir Mayardit kɛnɛ Bol Mel kɛnɛ ti kɔn ɛ lo̱k ɛ ŋu, kɛnɛ ti kɔn ɛ lo̱k ɛ bi mal bɛ ben. Kɛnɛ ti kɔn ɛ lo̱k ɛ bi ruac kɛ Dak Riɛk Macar kɛ ɣöö ci kɛn guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ɛ ti kɛn kɛ buɔ̱m ɛ di̱i̱t. So jɛn ta̱a̱ dan ɛn ku mal ku ben lo̱k ɛ jɛ. Kɛ ɣöö ji̱ ram dan kulɛ la kuäär mi lo̱k ɛ jɛn ɣöö nɛɛku, bi kɛn mal bi kɛn nhɔk, lo̱k ɛ jɛn ɣöö bikɛ ruac kɛ kui̱ malkä. So what do you think? Nyɔkɔ kɔn ci forget bɔn in ɣöö nɛnɛ gua̱a̱th ëëdan, mëë ci Dak Riɛk Macar, mëë ba jɛ kulɛ yiɛn. Ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ci Bol Mel cɛ request cɛ jɛ ka̱n. Cɛ kumɛ Kiir, cɛ kumɛ Uganda People Defense Force kiɛ kumɛ Uganda Museveni cɛ kɛ request ɛn ɣöö go̱o̱r kɛn force mi cu kɛn ɛ kac kac ɛn ɣöö kɛn kɛn force kɛn kɛn request. Mëë ca thiec puɔ̱ny wut cɔal kɛ mɛ Michael Makuei Lueth ca jiök ɛn ɣöö ɛn tämɛ, mi diɛwkɛ jɛ ɛn ɣöö kiɛ ca ŋa̱c ɛn ɣöö ci dee ni Uganda cikɛ ben rɛy wi̱c kä Juba. Cɛ jiök ɛn a kua̱cä jɛ. Kä ŋi̱c kɔn diaal ɛn ɣöö cɛ dee ni cɛ kɛ nööŋ. Before kɛn kɛ naan näk kä Nasir ta̱a̱ yɛ dan bi kɛ na kul näk kɛ jɛ kɛ chemical bomb, kiɛ chemical weapon i̱ kɛn kɛ use. Ɛnɔ cu Michael Makuei Lueth cu jɛ deny in ɣöö thil ni ti cɔal kɛ i̱ ji̱ Uganda ti ci cop. So nɔmɔ, Riɛk kɛl kä ŋa, Riɛk kɛl kä Kiir, kɛ ɣöö kɛn lo̱k kɛn ɣöö bikɛ thuɔ̱k bi kɛn ɛ lat. Jɛn ta̱a̱ yɛ dan ku rik ku ɣöö rɔ̱diɛn la la̱t kɛ jɛ. So Riɛk Macar cɛ request jɛ jɛ ka̱n ɛn ɣöö ti diaal police kä la̱t kɛ kɛ order i̱. But cɛ bi lo̱k ɛn Kiir puɔ̱nydɛ. A duɔ̱ɔ̱p ɛ diɛn ɛn tämɛ derɛ Dak Riɛk Macar derɛ jɛ bi bɛl kɛ jɛ mɔ. Ɛn Dak Riɛk Macar jɛn, cɛ nɛy tin kɔn tin la Nuer White Army cɛ kɛ control. Nuer White Army thil ram kukɛ control cu mɛn ɛ tämɛ. So mi ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö when they feel threatened kiɛ la̱t kɛ kɛ jiäk, and then they have to act. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛ kɛn a la̱t. La kɛn ɛ lät gua̱th dan ɛn ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö kɛn la̱t kɛ kɛ jiäk thi̱n, so they have to protect themselves. Jɛn ta̱a̱ dan ɛ lɛ rɔɔdɛ jɛ. So thilɛ Riɛk Macar thilɛ jɛ control. Cäŋ mëë dan ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk, mëë ŋäc kɔn ɛ nɛnɛ kɛ jɛn 2013 ɛ ba Nuɛr ba kulɛ näk rɛy wi̱c kä Juba. Ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ci Nuɛr White Army cikɛ riak. Mëë ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ca na ca kɛ näk more than 20,000 ti ca näk rɛy wi̱c kä Juba. Ɛnɔ ɛ Kiir Mayardit kɛnɛ dee nikɛ. Ɛnɔ cu kɛn ɛ go̱r nɔ bi kɛn Nuɛr diaal ɛ kɔn tëë la tëë ca juɔc rɛy wi̱c kä Juba bi kɛn kɛ lor. A jɛn kulɛ tekɛ ta̱a̱ ko̱r ëëdan, mëë ku Nuɛr ku kɛn la wä ko̱r kɛ jɛ. Cu kɛ den cu gaŋ. Ɛn ɛmɔ kä ruaadɛ mɔ jɛn lukɛ mɔ, ɛ kumɛ Kiir Mayardit kɛnɛ nɛɛkɛ. Ɛn ɣöö Nuɛri ɛ kɛ ci rut yɛn gaŋ, Nuɛri ɛ kɛ na̱kɛ biɛ dee baaŋ. Kiɛ kua̱rkiɛn ɛ kɛ na̱kɛ. So kuäärun mi ɛ jɛ ram nan ti nhiamdun kä ba jɛ nɛ, what do you think will happen? Ki yɛn ɛ ti kɔn ti la civilian ni, tin kulɛ tekɛ leader yɛn mi na̱kɛ. Di yɛn biɛt baaŋ, ci yɛn ɛ go̱r nɔ bia randun mɔ bia jɛ rescue. So ɛn ɛmɛni ɛ kɛl. So mi lo̱k kɛnɛ, ɛn ɣöö ba Riek Machar ba jɛ luäk, ɛnɔ, tekɛn kɛ riɛk pa̱nykiɛn. Mi naŋ kɛ raan kä thi ji̱n kɛ ɣöö jɛn ni ci Nuääri cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. So nɛmɛ ciɛ cuɔ̱ŋ cɛ dee mi tuɔɔk ɛn ɛmɔ. So nɛmɛ go̱r jɛn ɣöö dee kɔn ɛ ŋa̱c. Yes, Michael Makuei Lueth, ɛ jɛ ram mi nhiam mi da̱a̱n a tekɛ riɛk. Go̱r kɔn ɛ banɛ tin kɔn la̱a̱t kɛ rut in banɛ kɛ ŋa̱c. Ɛnɔ, ŋotdɛ, thilɛ mi ca ni lat, ca thap bä ŋuan mi tekɛ jɛn da̱ŋ rot bäkɛl ɛ tämɛ. Kɛn kumɛ min te rɛy kä Juba. Ɛnɔ, kɛn ta̱a̱ da̱a̱n dɔ̱ŋ ba information ba kɛ ji̱ kɛ jɛ kɛn kɛn ni lat. Kɛn channel ti guɔ̱ɔ̱r kɛ ti nyuɔ̱th kɛ kɔn mi cɔr lat pan. Kɛn kɛn ɛ nuŋ. Kɛn kɛn ruac thi̱n. Thilɛ mi ci kɛn ni broadcast gua̱a̱th ɛmɛ, 'cause ta̱a̱ kä channel yɛn kɛ SSBC kɛ dɔ̱ŋ dee kɛn min daan lɛ rɔɔdɛ dee kɛn nuŋ na live. Ce̱tkɛ Eye Radio ni nɛy ti kɔ̱kiɛn, but what I know so far ci kɛn media diaal ci kɛn kɛ gɛk. Ni kɛ cieŋ ëëdan ɛ dɔ̱ŋ dee tɔ̱tɔ̱ dee kɛ la̱t kɛ jɛ live. So thil mi ci kɛn ɛ la̱t. Kɛn ni nuŋ mɛn tämɛ. Still, ca lat ni dɔ̱ŋ ni di jɛ lat kɛ tam, but right now ŋot ɛ kɛn ni lat. Ɛn, go̱r kɔn ban tin kɔn lat kɛ rin banɛ kɛ ŋa̱c. Yes, ɛ thok, tin kɔn a lat kɛ rin gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ti go̱r ɔ dee kap cuɔ̱ŋ. Ce̱tkɛ mɛ ŋäc kɔnɛ. Yes, Riek Machar kuäär mi gɔaa kä lɛ tin diaal kɔn in go̱r kɛn ɣöö dee la̱t. Jɛn ram mi nhɔk mal, ala self determination dɛ, ëë cɛ lan walɛ jɛn ɛ kua mal kualɛ jek jɛn tämɛ. So mi kɛn ɛ kɔn gɔaa, kiɛ kɛn ɛ kɛ rɔɔdɛ kɔn, like, mëë cɛ la̱t mi kɛn ɛ jɛ kɔn la̱t thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ mi dee mal derɛ ben kɛ jɛ. Okay, thank you. Molarity concept, ci lɔc na tëë dhɛ. Yes, ci lar gua̱th mɛn in wä nɛnɛ. Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ Taban Dɛŋ, kɛnɛ tin kɔn tin lokä Nuɛri. Kɛ Doctor Machar kɛɛl. Jɛn thuɔ̱k dee la thuɔ̱k. Yes, tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn, la thuɔ̱k, la nɛy tin kɔn tin lokä kɔn. Banɛ kɛ ŋa̱c kiɛn itin kɔn in lokä Nuɛri. Nuɛri lokä kɛ la thuɔ̱k ci rɛm ŋäc kɔnɛ, lokä dan lokä kɔn, ta̱a̱ dan la kɔn mi jiäk la kɔn a nyir kɛ jɛ. Ɛnɔ ca kɔn in nhɔakɛ. Jɛn mi kulɛ wänɛ ko̱o̱n tämɛ, ba Riek Machar ba jɛ la rɛy thi jiɛn, ɛnɔ kɛnɛ nɛy diaal kɔn di la ji̱ kɔaarɛ kɛɛl, ko̱ ca jɛ go̱rɛ kɛnɛ nɔ tëëkɛ Nuɛr, mi dee rɔɔdɛ defend. So mi ci Nuɛr cɛ rɔɔdɛ defend gua̱thdan ɛ nakä kä thi̱n, ba kua̱rkiɛn ba kɔ blame ɛn ɣöö yɛn ti yɛn kɛ tet kɛnɛ tin kɔn tin, ti la Nuɛr kɛ yɛn jiökɛ mɔn ɣöö wiaa nyieenyɛ kɛ kumɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱pdan dee na kulɛ wä nyieny kɛ kumɛ kɛ jɛ, gua̱a̱thdan ɛ tëë thi̱n. Mi ciɛ kumɛ kut ti jiäk lɛ la̱t ɛn ɣöö yɛn cua ram mi cua jɛ support, cua cuŋ jɛ kɛɛl, cua cuŋ kɛ Riek Machar kɛɛl, i̱ bia cuɔ̱ŋ kɛ nɛy kɛɛl, nɔmɔ jaathin nɔmɔ thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ rɛy tëëkɛ mi ci nɔmɔni. Ɛn ɣöö ji̱ raan bi force. At least kä mi ram mɔ freedom dɛ a ruac kɛ ta̱a̱dan der, kiɛ mi nhɔk a latdɛ la jɛn. But a wa ɛn a ciötdiɛn gaŋ, ɛn a na̱k kɛ lɔr a baaŋ, you know, ɛn mi ci nɔmɔ der kulɛ gua̱a̱dɛ. Cɛ dee gua̱a̱. Nɛmɛ cɛ dee gua̱a̱. Doctor Machar tëëkɛ defend lawyer ti cop kɛ bäkɛl. Defend lawyer tɔ̱tɔ̱ni, kɛ nɛy ti ŋäc mi da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. Kɛn da̱ŋ bäkɛl ca rɔ̱diɛn rialikä cɛ rim nɛn yɛn ɛmɔ. Kiir Mayardit tëëkɛ nɛy ti cop kɛ 13 ti la prosecutor ikä. But Doctor Machar tëëkɛ defend lawyer. Kɛ jɛ wee ca kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi go̱o̱r nɔ bɛ kɔn remind kɛ jɛ kɛn kɔn lo̱c jɔk. Riek Machar, ni kɛ gua̱th ëëdan ɛ ca yiɛn kɛ jɛ, cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ɛ ram mɔ mi ba luk. Ŋäcɛ jɛn ɣöö nɛy tin kɔn tin yan kɛ jɛ, kɛ nɛy ti ca jɛ go̱r ɛn ɣöö dee Riek Machar derɛ tekɛ mal rɛy tekädɛ. Riek Machar mi nyier kɛ jɛ, nyier kɛ jɛ ɛn ɣöö jɛn nhɔakɛ jɛ kɛ ram mi mɔ mi bi kuäär bɛ jek mi cɛ rɔɔdɛ cuŋ. So kɛ kui̱c ɛmɔ, kɛ ɣöö ca jɛ go̱r ɛn ɣöö jɛn bɛ wee wä nhiam. Ɛ jɛn mi go̱r kɛ jɛn ɣöö ba jɔwdɛ, ba jɛ dhil ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Kɛ gua̱th ëëdan ɛ ca jɛ yiɛn kä cakɛ jɛ kä. Ɛn ɣöö jɛn ram mi ci na cɛ kɛ näk. Kɛn di diaal ɛ ti ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö cikɛ thuɔ̱k. La dee nikɛ, dumi ku kɛn na lɛ wä, ku kɛn civilian lɛ wä näk rɛy dho̱rikiɛn, kiɛ nɛy ti kɔn ti la ja̱a̱ŋ, derɛ kulɛ gua̱dɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö, ɛnɔ ci Riek Machar cɛ Riek cɛ jɛ la̱t. Duŋni ɣöö dee ni SSPDF tin di piny Kiir Mayardit kɛn nɛy tin kɔn tin jiɛn, kua civilian kuakɛ lɛ wä näk, i̱ kɛn civilian i̱ kä ci ro̱diɛn gaŋ. Ɛ kɛn i̱ kä ci ro̱diɛn gaŋ kä ŋäc kɛn ɛn ɣöö rɛy wec kä South Sudan ɛmɛn ja̱a̱ŋ bä, ti kɛn kɛ mɛc. Diɛ jɛ cia liŋ bä kɔr gua̱th pay wä. Cik ruëë näk ni nɛy ti cop kɛ 600. Ɛ nyɔk bä ni cia ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn bä cik nyieny bä kɛ SSPDF la force duŋ Kiir Mayardit. Ci kɛn ŋä näk nɛy ti ŋuan. Kä ŋotdɛ ka̱n Kiir Mayardit ka̱n ɛ cɔl ɛn ɣöö ji̱n dee niku. Ɛnɔ, kiɛ kɛn kɛ nɛy ti kɛn kɛ cɔl. So ɛn ɣöö ji̱n bi wä gua̱thdan ti civilian tekɛ thi̱n kukɛ lɛ wä näk, ɛ ji̱n ɛ kɛ ci riɛn gaŋ, nɔmɔ derɛ kulɛ gua̱a̱di. Ala accountability mi lat kɛ jɛ, dee jɛ lɛl kɛ ŋa kɛ Kiir. Kɛ ɣöö Kiir jɛ ramdan ku Nuɛr kukɛ lɛ näk. Ŋäc kɔnɛ, a kɛ gua̱th ëëdan ëë ci ko̱r yɛ tuɔɔk ɛ jɛ kɛ 2013 mëë nakä Nuɛri. Ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö ca Nuɛri cakɛ näk. Ka̱n Kiir ka̱n naŋ kä court, ka̱n ɣä thiec ɛn ɣöö ji̱n ci Riek ci jɛ la̱t, thil ram ci jiök. Kanɛ cɔl bä ɛ international community. In fact kɛ 2013 ɛ dan mëë bee mëë ca na tok kɛ mi na̱k kɛ na. Guany kɛn puɔ̱ny Nuääri ni ɣöö kɛn tin kɔn ti lät ku. Before kɛn all this thing kɛn kɛn bɛ raar. Thil ram ci ni ruac kɛ Doctor Riek Machar. Thil ram ci ni ruac kɛ Nuääri kɔn in na̱kɛ. Nɛy diaal ëë cakɛ kä rɛy wec kä Juba kɛ Nuääri. A ji̱n mi ci wee li̱ŋi kɛ ruacni la rɛy kä BBC, Al Jazeera, lɔcdu la jiɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ cäkä da̱a̱n cäk kɛ Nuääri kä, ɛn Nuääri kɛn ti kɔn in tuɔk kɛ rebellion. But kä ci jɛn luɔtdɛ. Raan mi cɛ ko̱r cɛ jɛ tuɔk cɛ wä da barɛ. Cɛ wä da barɛ. La ja go̱rɛ ni wä bɛ thuk. But instead, ci Doctor Riek Machar kɛ ta̱yɛ dan ɛ ci ko̱r cɛ tuɔk jɛ kä ca dini kɛ ca kɛ disarm, ɛ jɛn ku ko̱r kulɛ nööŋ, cu guic jɛn wä ba näŋ ni jɛ kɛ go̱rɛ jɛn wä ba jɛ kɛp. Cu rɔɔdɛ cu bar, jɛn kulɛ tekɛ wä wuc jɛ rɔɔdɛ rɛy wec. Cua jɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ dini diaal. Guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ, kɛ mɛc. Instead kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan ëë kun naalɛ tekɛ ɣöö tekɛ tëë mi lɛ rɔɔdɛ. Cu Kiir Mayardit cua appear kä television, SSBC, South Sudan Broadcast Corporation, cu jɔɔc thi̱n kä cua ruac. Cɛ lat ɛ ɣöö nɛnɛ Nuääri tɔ̱tɔ̱ni kɛnɛ ji̱ Equatoria. Ɛ kɛnɛ tin kɔn tin lo̱k kɛ mal. Banɛ kɛ näk. Cɛ wä mi ce̱tkɛ 1991 cɛ rɔɔdɛ bi loc. Diɛw jɛ kɔn diaal ŋäc kɔn mi daan lɛ rɔɔd mi ca lat ɛ Kiir. Right now kɛn all this information ka online, all the resources tin kɔn lat kɔn kɛ ɛn walɛ. Kɛ ɣöö ji̱nɛ ba ji̱ kɛp kɛ mɛn daan ɛn ci la̱t. Cu Nuɛr cuɛ kɛ näk. Nɛy rɛy ca kuɛn ji̱ UN kɛ nɛy cop kɛ ki̱ni ti 20,000, 20,000. Ti la Nuɛri. Nɛy ti ci kɛn kɛ nɛy ti ci wä kä UNMISS kɛ mëëdan mëë cɛ ruac puɔ̱ny ɛ Kiir Mayardit kä television. Jɛn a jiök ni ɣöö nɛy ti nyieny ni nɛy kɔn ɛ dee ni jɛn ta̱yɛ dan ɛ ca na confuse kɛ jɛ. Nyieny ni dee ni. So kɛ ɣöö nyieny ni dee ni yɛn nɛy ti kɔn ti la civilian thil mi naŋ nyi thi̱n. But kɛ wäär ɛmɔ cua na cua kɛ go̱r nakä kɛ door to door go̱r kɛ kɛ cua kɛ näk. Cua Nuɛr yua näk jɛn ku liam di̱t kol no̱o̱ŋ kɛ bɛ kɛ yamani nakä kɛ näk mi cɔl. So mi jiääk kɛ ti ci rɔ̱diɛn lot kɛ ti jiääk ɛlɔ̱ŋ. A jɛn ku lɔcdan kol ɛ jiääk kɛ jɛ kɔn Nuɛri. Ka̱n kɔn jiök ɛ Riek Machar nɔ yɛn ɛ wiaa ko̱r ɛ yɛ wa näk. Ba la gui̱cni ni jɛn ɣöö ba ji̱ näk ɛlɛ. So bi rɔɔdu gaŋ. Bi ɛ ŋɔc, bi ɛ ŋɔc raar, bi wä dhɔr Nuɛri kiɛ ji̱n bi rɔɔdu naŋ kä UNMISS. So mi gui̱i̱c jɛn ɣöö ji̱n a ji̱ ram mɔ mi ca bi target kɛ ji̱ Nuɛr. A cuŋ kɛl kɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö Kiir Mayardit ram mi gɔaa. Imagine that. Cäŋ ëëdan kɛ 2013 thil ram ca päl kä Nuɛri. Nɛy tëë kualɛ confuse kɛ nɛy tëë kɔn ti la di̱i̱ni. Kɛ ɣöö ca go̱r ɛ kɛn, ca go̱r Kiir ɛn ɣöö ba jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy tin kɔn ti na̱k kɛ nɛɛkiɛn ni kɛ di̱i̱ni. So ci di̱i̱ni ci kɛ na ŋäc. La jiök ni di̱i̱ni thil mi naŋ ji̱ thi̱n ɛmɛni, ɛ kam ŋa̱n ni kä rɔ̱diɛn. Thil mi naŋ ji̱ thi̱n. Kuan wee lɛ confuse kä kɛ wɛr cua kä wä näk kɛn diaal. 2013, ɛ ruɔ̱n mi bec bec. Ɛ ruɔ̱n mi bec bec ɛlɔ̱ŋ. Mi cɛ ku wee, a lo̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n mëë cɛ ku lɛ bi ŋa̱c kɛ jɔak cu ku lar ɛn ɣöö thil kum ca la̱t. An te ma kualan ɛ mal. Riek Machar bä ko̱ ca jɛ thiec, a jɛn ɛn bar ni rɔɔdɛ ko̱ na̱k kɛ ɣä. Ka̱n ko̱r ka̱n a tuɔk. Min lo̱kɛ a wa ji̱n ɛŋu mi ci lar ɛn ɣöö ɛn bä rɔɔdɛ cuŋ a la kuäär. Ko̱ ji̱n, mi go̱o̱ri jɛn ɣöö bi rɔɔdɛ cuŋ. La ti, la campaign la ja̱ lätdi. Okay? La campaign la ja̱ lätdi. But ci Kiir cɛ lo̱k. Mëë ci Doctor Machar cɛ lat ni ɣöö ci Kiir cɛ duɔ̱p cɛ jɛ bay. So kui̱c ɛmɔ bä rɔɔdɛ cuŋ ala kuäär. Cu Kiir cu lo̱k cɛ lat ni ɣöö no, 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 no. Riek Machar ci rɔ bi cuŋ ala kuäär. Thilɛ mi go̱o̱rɛ bi ji̱n a kuäär. So ɛn wen ɛmɔni ci kɔn diaal i̱ wä ŋa̱c ɛn ɣöö cu Kiir cu i̱ go̱r ɛn ɣöö nɛy tin kɔn tin dee Riek Machar dee jɛ kuany kɛ Nuääri. Kɛ Riek Machar ɛ ram mi la Nuäär, kä jɛn ɛ leader mi nhɔakɛ nɛy diaal bä kɛ ɣöö jɛn ji̱ ramdan ti kɛ self determination kɛ ɣöö ba independent ba jɛ jek rɛy wec kä South Sudan ɛ ji̱ ramdan ti kɛ tet thi̱n. So rɛ diaal a ti kɛ ti ca rin lat kɛ gua̱a̱th ëëdan cɛ mi ŋäc kɔnɛ. Mi ce̱tkɛ nɔmɔni canɛ jɛ ŋa̱c cɛ ɣɔt la̱a̱t ca Nuɛri näk. Duundɛ ɣöö thil ram mi ca cɔl mi ba kulɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱n ji̱ ramdan a tekɛ tet kä lia̱a̱ li̱w kɛ Nuɛri. Nɛy dee kɔn ɛ nak rɛy kä Juba. Thil ram mi ca cɔl. But ɛ walɛ ci bi jɔɔc ɛn ɣöö ko̱ ci Nuɛɛr rut yɛn gaŋ kä Nasir. Gua̱a̱th mi mɔ nakä kä thi̱n. So nɛmɛni thil mi cuali justice mi a thi̱n, thilɛ thuɔ̱k ya thi̱n. Ɛ kä canɛ thuɔ̱k, canɛ jɛ bi jek la thuɔ̱k. Unless ɛnɔ ci nɛy tin kɔn tin la ji̱ international community ci kɛn Kiir Mayardit ci kɛn ɛ kɔn irresponsible kɛ ta̱yɛ danɛ li̱w nakä jɛ rɛy wec kä Juba. Kɛ ɣän court case ku kɔn liŋ ɛn walɛ. Nyuɔth jɛn ɣöö Riek Machar tëëkɛ cuɔ̱ŋ, but ti diaal cakɛ duany wi̱i̱dɛ. Kɛ ɣöö cɛ wänä kä ɣöö tëëkɛ nɛy ti mɔ ti cuŋ kɛɛl kɛ Kiir. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ mi dee mal dee jɛ jek kɛ jɛ. So jɔw mɛ ɛ mi lɛ rɔɔdɛ, mi go̱o̱rɛ dee kɔn diaal ɛnɔ tekɛ ŋäc kɛ mi daanɔ lɛ rɔɔdɛ. So dee yɛ la̱r mi ci nɛmɛni ko ti go̱o̱rɔ bi kɔn kɛ ŋa̱c, kɛn tin kɔn bi kɔn kɛ ŋa̱c, ta̱a̱ daanɛ ɛn ci kumɛ Kiir Mayardit, ciɛ go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö tëëkɛ mal mi dee bɛ rɛy wi̱c kä South Sudan, kɛn tin kɔn ti lo̱k kɛn kɛ lo̱ŋ kɛ Nuɛr, kɔn Nuɛr kɛn tin kɔn tin kulɛ la ruac, kɛ kɛn tin kɔn la mi jiäk la jaa lo̱kɛ. So mi tëë mi ciɔɔdɛ la lɛ kɛn a lar nɛ mɛ mi la̱t kɛ mɛ, ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ a mi jiäk. But i̱ wa no. A wa ji̱n mi na̱k kɛ ji̱, a wa bi ni baaŋ, cu rɔɔd mat thi̱n. Derɛ kulɛ gua̱a̱r di nɛmɛnɛ. So diɛw jɛ cɛ dee mi tuɔɔk mɛ dɔ̱ŋ. So nɛmɛ mi go̱o̱r dee kɔn diaal ɛ ŋa̱c. Nɛkɛ canɛ kɔn cɛ bi thuɔɔk kɛ jɛn ta̱a̱ mɛ mi lät Kiir ɛmɛni. Mɛ nhiam kuäär ci raan a kɛp kɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö ji̱n mi go̱o̱ri kuäär la thuɔ̱k ba ji̱ luk kɛ tet, ba ji̱ kuany kɛ tet. Ci kɛ Riek Machar mɛn latdɛ lat ni ɣöö ɛn a rɔɔdɛ a cuɔ̱ŋä ci ri mɛn cuŋä ji̱n Kiir mɛn i̱ diaal kɔ̱kiɛn. Mi ci wä pa̱a̱th ci pa̱a̱th. Kä yɔ cä fail, cä fail. Kɛ ɣöö jɛn i̱ thil direction mi bi naath bikɛ wä kɛ jɛn tämɛ. Mi dɔ̱ŋ te ni na dut dut inɔnɔ, ɛnɔ thilɛ mi go̱o̱rkɛ ni wä ba la lät. Canɛ min wee kä kɔn kɔn Nuɛri. Kua̱r kɔn politician kɔn tin te rɛy wec kä Juba kɛ Kiir Mayardit. Jɛ jɛ ŋäc kɔnɛ. Kɔn Nuɛri dee lar ti kɔn kɛ riɛk. Riɛkdan jɛ nɛnɛ. Ram mi ci kɔn näk. La kɔn a guic ɛn ɣöö nɛnɛ ram mɔ dee jɛ luɔth mi cɛ ben kɛ yio̱w. Mi jälɛ kɛ yio̱wkɛ ba ram mɔ ba jɛ luɔth ba jɛ ka̱m luth pay ji̱ näk pan. But still bi guic ɛn ɣöö jɛn cɛ mi gɔaa cɛ jɛ la̱t mi cɛ ben kɛ yio̱w. Ram mi ci ji̱ näk kä bi ŋot. Kucɛ support cuŋi jɛ kɛɛl a lar tha̱a̱ŋ a dhal lar ɛn ɣöö kenɛ kuäär mɛ mi jek so kɛ kui̱c ɛmɔ palɛ jɛn ɛ. Ram ɛmɔ ci ram mi gɔaa ram mi jek. Kɔn ci bi kɔn bi go̱o̱r ɣöö ram mi näk kɔn ram mi ca jak cɛ mi tuɔɔk ɛn te mi ka Upper Nile, tuɔɔk ɛ kä Jonglei, tuɔɔk ɛ kä Unity State. Kɛnɛ tin kɔn tin kua ti jiäk kuak la la̱t kua Nuɛr kuak la ham dee kɔn cuɔ̱ŋ kä kɛɛl i̱di. Generation dan go̱o̱rɛ bi rɔɔdɛ gɛr, Nuɛri kɔn diaal go̱o̱r kɔn ba rɔɔdan gɛr. 'Cause mi wä te ca rɔɔdan gɛr, a la do̱ran ba jɛn ta̱a̱dɛ nɔnɔ. Bɛ te niɛr niɛr nɔnɔ. Mɛ mi do̱rɔ bɛ jiääk. Cäŋ dhɔran ci kɔn bi la̱t, thil mi banɛ la̱t thi̱n. Kɛ ɣöö ban dhɔran la̱tdɛ, gua̱n tɛɛr. Ram mi ci mi jiääk la̱t. Go̱o̱r kɔn nɔ banɛ jɛ guic kɛ ta̱a̱dan lät in ŋuanɛ kɛ jɛ. Gua̱n tɛɛr. Mi go̱o̱r ɔ näk kɔn, riɔ̱ɔ̱r ɔ kɔn. Ban jɛ dhil guic kɛ waŋ tuul wal. Mi ram mi nhɔk mal thilɛ kɔn riɛk kɛ jɛ, wan mi ram mi näk ni kɔn. Cɛ mi nak kɛ kɔn ɛn tɛmɛ kɛ kui̱ dak Riɛk Macar. I̱ kɛ ɣöö jɛn ram mi nhɔk kɛ Nuɛri. Kä nhɔk kɛ Nuɛri. Ɛ nyɔk nhɔk kɛ South Sudan kɛ li̱w ni ɣöö bɛ tekɛ mal. So banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy tin kɔn ti lo̱k kɛ Riɛk Macar lo̱k kɛn Nuɛri kä cikɛn go̱o̱r jɛn ɣöö dee Nuɛr dee kɛ wä nhiam. Mi go̱o̱r kɔn dee kɔn tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ta̱a̱dan lɛt ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ. So go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋa mi lo̱k kɔn ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛŋa mi nyier kɔn mi lo̱k ɣöö dee Nuɛr dee kɛ wä nhiam. Mi wä kɔn kɛ wä identify. Mi wä kɔn kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ŋa̱ni kä banɛ kɛ thiec. Kɛ gua̱th ya beni. Then banɛ gɔw ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö banɛ ciötkiɛn banɛ kɛ ŋa̱c kä banɛ lätkiɛn diaal bi kɔn kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ŋa̱ni nɛy ti kɔn ɛ nak kɔn. Kɔn tɛm ci kɔn bi pal kɛ baŋä nɔnɔ. Ci na bi ruac, ci na bi tëë nɛnɛ, thilɛ way out mi bɛ kɛɛnɛ ci kɔn kɛ bi thiec kɛ tin jiäk kɔn i̱ kɛn kɛ la̱t kä society dan. Society dan bɛ gɔaa unless canɛ mɛ la̱t kɛ nɛ kɔn in lo̱k kɛ kɔn canɛ kɛ kɔn thiec. So mi kɔn kɛ wi̱i̱ a pɛli nɔnɔ run banɛ wee bi manɛ kɔn ɛ kɛ, which mean that canɛ zero, canɛ jɛ la̱t already. Tëëk ram kɛl mi ciɛ lar ɛn wä nɛnɛ. Jɛn ɛn mɛn ciɛ luaŋ kä Nuääri loŋ ɛn tämɛ. Ma lar rɔ dee wi̱i̱ a go̱r nɔ ciɛn dee lɛ la Nuäär kɛ jɛ. La Nuäär ɛn tämɛ, mi ram mi ci mi jiäk la̱t kä cɛ mi jiäk la̱t loŋ cɛ na cɛ kɛ näk kiɛ cɛ Nuäär cɛ kɛ cieŋ ɛ jiäk. La tëëk ni ti war kɛ jɛ ti la Nuäär bäni. Kä näk kɛ kɛ ni thi̱n. Ɛ jɛn an a go̱r jɛn ɣöö cɛn dee ruac kɛ kui̱ Nuäär kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɣöö Nuäär ci kɛn go̱r nɔ kɛ ni dee tëk kiɛ dee kɛn ti gɔw dee kɛn kɛ la̱t. Mi la dee mɔ la jɛ wi̱i̱ support kiɛ nyi muɔɔr kiɛ babadu kiɛ mamadu mi lät mi ciɔɔdɛ lut kä bia cuɔ̱ŋ kɛɛl kä ŋi̱i̱c jɛn ɣöö mi jiäk wa ji̱n puɔ̱nydu thilɛ ji̱ different kɛ kɛ jɔ̱. Jiäk bä ce̱tkɛ kɛ. Ɛ jɛn ɛ ku kɔn lɛ däk kɛ tämɛ. La nɛɛni raan. Ɛnɔ ruac jɛ ti mal ti thi̱n, but iɔ ram mi lät mi jiäk iɔ, then bɛ jɛ kueth ɣöö iɛ ram mi gɔaa. How? So ram mi lät mi jiäk, a la ram mi jiäk, a ŋi̱i̱c kɛ ram mi jiäk. Unless cɛ ben kä sense, cɛ rɔɔdɛ gɛr rɛy jiäk tin kɔn lätdɛ. But ram mi mɔ mi ben kɛ gua̱a̱th dan ciɛ tɛm tuɔk mɛn tɛmɛ rɛy kä South Sudan, right now guic kɔn cuc kɔn, nakä kɔn kä Fangak, nakä kɔn kä Nasir, nakä kɔn kä Ulaŋ, nakä kɔn kä Loŋcuk, nakä kɔn kä Panyijiar, kä Unity State, kä Mayom, nakä kɔn kä Ayod, gua̱th diaal a ti nakä kɔn thi̱nɛ. Kɛnɛ ti nakä kɔn run ŋu kueny kua̱r wee wee ben, bikɛ ben, bikɛ campaign, bikɛn bi la̱t. Ba yɛ kɔk kɛ yio̱w, bia nyɔk bi duun a wä kä kɛ nhɔk yɛn kɛ. Kä kɛn tuɔ̱n ca yɛn näk ɛn tämɛ, ci kɛn diɛɛr kɛ tëkdun gua̱dan li̱w yɛn thi̱n. Ba run mi ca gua̱dan ci tam ci ben, bikɛ yio̱w bi kɛn kɛ no̱o̱ŋ ba yɛ moc kɛ yio̱w, ci mɛn tämɛ diɛw ŋäc yɛn ɛn ɣöö tëëkɛ payam ni ti cak ɛn tämɛ rɛy wec Nuääri. Payam ti tuɔp tuɔp ti ka̱m kɛ raar. Like, nɛmɛ ɛ jɛn ɛ cual kɛ diɛ kuak kɛn i̱ yɛ systematic way. Kä siasa kä ɣöö yɛn ba yɛ kulɛ divide run. So ram ɛmɛ mi go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ba jɛ nhɔk, bɛ payam mɔ bɛ jɛ moc kɛ kuakɛ. So bɛ payam mɔ bɛ jɛ pɛl mi lo̱k kɛnɛ. So mi cɛ payam ɛ cɛ jɛ kɔk payam mɔ already, bɛ kɛnɛ wä support ram ɛmɔ. Right now ca kɔn lɛ, ca kɔn divided already. Ci kɔn thil way. So mi ŋuan kɔn, and then kä ba kɔn da̱a̱k, ba kɔn divide, which means that thilɛ kɔn luɔt. Go̱r jɛ ɛn wä kɔn bi kɔn raan lät kä kɛl. Kɛl mi canɛ jɛ lo̱k, canɛ jɛ lo̱k for good. Ram mi lo̱k Nuɛr canɛ jɛ lo̱k kɔn diaal. Kop ram a jäl kɛ ja̱lɛ, jäl kɛ ja̱lɛ. Cɛ mɛ la tha̱a̱n a la kɛnɛ ruac jɛ like, ce̱tkɛ lo̱c ca kä kɔk, kiɛ ca jɛ moc kɛ yio̱w, nɔ bi raan bi nhɔk. Ko ruac na mi ji̱ ruac kɛ gua̱n tɛɛr. Mɛn bɛ la̱r bɛ jo̱o̱n ji̱ ŋuŋ ŋuŋ mɛn ɛ ram mi jiäk. Ŋuŋ ŋuŋ mɛ jiäk mɛ, jɛn cɛ lät kɛnɛ mɛ, cɛnɛ mɛ cɛ la̱r nɛn, cɛnɛ mɛ lɛl nɛn, cɛ mɛ naan lɛ rɔɔdɛ. So ram mɔ, mi ci gui̱ni mɛn gɔaa kä jɛ. Number one thiec jɛn ɣöö, ɛŋu mi gɔaa kä ɣöö bi lät Nuääri. Mi guic jɛn mɔ ram mi lo̱k yɛ kɛ jɛ, ɛŋu mi cɛ la̱t lam mi jiäk mi ni lar. Mi ci lar, okay, ba ji̱ ŋa̱c jɛn ɣöö ram mi jiäk. Ba ram mi kɛn a bi raar thuudɛ. Ɛn ɣöö ɛna wä tëë nɛnɛ. No. Ci ram mɔ ci jɛ dee bi lem. Mi nakä kɔn tämɛ rɛy wi̱c kä Nasir, kɛ na kɔn wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn.